Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, ketemu lagi sama saya Yodi Herdiana. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan membahas ataupun ngasih cara tutorial ya. Tutorial cara upgrade atau menambahkan RAM memori, random access memory ya, dari bawaannya dan ditambah lagi. Terus dari hard disk dimigrasi ke SSD atau diganti dari hard disk ke SSD biar kinerjanya lebih cepat ya. Oke. Nah, yang saya akan upgrade itu yaitu dari merek Lenovo ya. Lenovo dengan tipenya Lenovo IdeaPad G405. Oke. Kita coba nyalakan dulu dengan masuk ke BIOS FNF2 ya. FNF2. Nah, barengan ya. FNF2. Nah, di sini sobat bisa dilihat Lenovo G405 ya. Terus menggunakan prosesornya AMD E1 2100 ya. APU with Radeon HD grafik dan harddisknya menggunakan Toshiba 320 GB ya. Dan ODD-nya menggunakan PLDS. Ini ODD itu DVD RW ya. Nah, nih sistem memorinya itu 2048, jadi 2 GB, dan harddisknya menggunakan Toshiba 320 GB. Oke, kita coba akan saya upgrade ya, atau ditambahkan. Kita coba matikan dulu ya. Pertama-tama jangan lupa si baterainya dicopot. Nah, ini dicopot ya. Terus yang kedua, skrup di sini ada 2 biji dibongkar. Ini untuk Lenovo G405 ya, soalnya tiap tipe kadang satu merek pun beda-beda ya. Nah, hati-hati jangan sampai skrupnya hilang atau dol. Udah gitu digeser ya. Nah, dilihat dulu. RAM bawaannya menggunakan apa ya? Ini chipsetnya mereknya ya. Kalau merek ini bebas. Ini SK Hynix ya. Menggunakan 2 GB DDR3L 12800S ya. Ininya nih. Ya. Menggunakan DDR3L atau low voltage. Di sininya ada VC 3L 12800S ya. Nah, ini ada ada slot satu lagi ya. Nah, kita coba pasang ya. Ini upgrade lagi, tambah atau 2 GB lagi ya. Jadi totalnya 4 GB. Tadi 2048 ya. Nah, udah. Terus selanjutnya si harddisk diganti sama SSD. Ini skrupnya dicabut dulu. Bawaannya Toshiba ya, 320 GB, benar gak? Nah, oke. Benar, Toshiba 320 GB ya. Nah, ini kita cabut baut-bautnya. Harap jangan terburu-buru.
bawa santai saja. Silahkan sobat, apabila ada pertanyaan silahkan tanyakan di channel ini. Mudah-mudahan saya bisa menjawab, dan kalaupun tidak bisa menjawab, saya akan mencoba membantu mencari tahu sebuah jawaban tersebut. Nah, ini harddisknya disimpan ya, dan diganti sama SSD ya. Ini SSD-nya 120 GB kapasitasnya ya. Nah, 128 GB ya SSD-nya. Oke. Dan apabila ada kritik dan saran, silahkan tanyakan di channel ini, atau masukkan aja kritik yang membangun ya, demi kelancaran channel ini. Dan ayo kita sama-sama belajar. Ini skrupnya, bautnya dimasukin kembali, udah diganti, sekarang pakai SSD. Sudah, kita coba. Hati-hati ya cara memasukkannya, takut soketnya rusak. Nah, agak bermasalah ini, maklum. Alhamdulillah sudah masuk, maklum masih perawan kayak gini. Oke, setelah itu ditutup. Jangan lupa dicek dulu, jangan tutup, dicek dulu bener gak sih. Nah, masuk ke bias FNF2. Oke. Bisa dilihat sobat. Ya. Jadi memorinya asalnya 2048 jadi 4096. 4 GB ya. Terus harddisknya nih, di sini harddisk asalnya Toshiba jadi DST 6128 SSD 18 GB. Berarti berhasil ya. Tinggal lakukan install ulang. Oke, sobat, mungkin sekian dulu. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya ya. Tinggal sobat untuk melakukan penutupan, tutup. Ini mudah ya. Oke, sekian dulu mungkin sobat. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Salam sehat, salam sukses, salam Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.